Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah amăng lơ 13 blan 5 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng pơblang brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng djŏp anih anŏ. Yua kiăng thâo hluh, laih anŭn hiư̆m pă Yuan klin. Lu mơnuih laĭ kơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah wơ̆t hăng ƀing hơkrŭ, wơ̆t hăng ƀing phung djuai đaŏ ta, wơ̆t hăng abih bang ƀing phung djuai ania ta dŏ lăm čar tơngư. Tơlơi rơngai, ƀing ñu laĭ mơ̆n đôč. Tơdah arăng ký nhân quyền, laih anŭn ƀing ta hmâo tơlơi rơngai yơh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀing ih, anăm pơmĭn đa ôh hăng tơlơi mă mơ̆ng tui hlôm. Yua kơ abih bang bruă ƀing ta hmâo ƀuh laih. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Yuan klin ñu ƀlŏr lĕč kơ ƀing ta lu biă mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah mông anai ih hmâo ƀuh laih. Kơplah blan 3, Nguyễn Thị Thu Hằng, Bộ Ngoại giao Đại sứ quán Việt Nam, ñu nao báo pơ Mi dih, ñu laĭ pơ Việt Nam tự do tôn giáo laih. Laih tŏ tui dơ̆ng, mơ̆ng dua klâo hrơi laih truh ră anai, ƀiădah anŭn Phạm Minh Chính Thủ tướng Việt Nam, ñu nao pơ Mi dih, laih ñu họp, laih anŭn abih bang ASEAN ñu tŭ ƀut, laih anŭn kiăng ră ruai tơlơi kơđi čar abih bang bruă. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh laih, Yuan ñu hiăp, ñu ƀu tơpă hrup hăng ƀing Jrai ta ôh met wa ayŏng adơi. Ñu hiăp anai ñu ngă dih, laih anŭn kar pia Yuan laĭ nói một đằng làm một nẻo. Hrup anŭn ƀing cộng sản anăm met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ih anăm pơmĭn ôh, tơdah ƀing ih laĭ ngă mă sĕt, ƀiădah sa tơpul, dua tơpul, ƀiădah anŭn 100 čô, 200 čô, 1000 čô, laĭ ƀing ih dưi mă glaĭ lŏn čar, ơ met wa ayŏng adơi. Pap drap kơ ƀing ta. Tơdah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh, brơi ƀing ta mĭn glaĭ. Tơdah bah jơlah ta hiăp ka ƀu djơ̆, brơi ƀing ta thâo sŭ glaĭ, kơnăl glaĭ. Tơlơi kơđi lŏn čar ƀu djơ̆ mơ̆n mĕ ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta hiăp glaĭ pơ phung djuai ania kơ ƀing ta, pơ anih anŏ, pơ Việt Nam, ƀiădah pơpă pơpă, khŏm ƀing ta mĭn, laih anŭn ƀing ta hiăp. Ƀu djơ̆ ôh, ta hiăp, laih anŭn kiăng mơak, laih anŭn ta hiăp, kiăng ƀing phung djuai ania ƀing ta, laih anŭn mơak klă, laih anŭn rŭng răng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, kâo ƀuh lu mơnuih dŏ anih anŏ, laih anŭn djŏp anih. Yua hơdôm tơlơi ƀing đa ƀing tha ñu pơhiăp. Laih ñu laĭ, tơdah, ƀiădah anŭn čar hơgŭm prŏng, ƀiădah lăm quốc tế, ñu ký nhân quyền ta dưi glaĭ pơ Việt Nam, ta dưi glaĭ pơ čar Kur, ta dưi glaĭ pơpă, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, yua dah hăng tơlơi ƀu thâo hluh kơ ƀing ta, ƀiădah hăng tơlơi čang ta, mĭn anet neo đôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ta nao bruă kơđi lŏn čar sĭt nik. Samơ̆ lŏm tơlơi anŭn ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Ih či mă glaĭ tơlơi dưi kơ ƀing ih, laih anŭn ta či mă tơlơi dưi kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ ƀu mơ̆n ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah hăng tơlơi kơđi tơnô, ƀiădah ha boh sang anŏ, hloh hloh, ƀing ih khŏm hmâo tơlơi dưi, ƀing ta khŏm găn tơlơi phat đĭ. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ră anai. Pơ lĕ kơđi čar, ƀiădah hloh hloh, ta dưi mă glaĭ tơlơi dưi kơ ta pô. Samơ̆ čah sar la tơlang, laih anŭn amĭ ama ơi yă, ƀiădah ană mơnuih tui đeh abih phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ klă ƀai djai klă anŭn. Anŭn kah ta dưi mă glaĭ kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah anŭn lu mơnuih ñu pơmĭn hăng tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn kiăng ur krao mă biă sĕt, ƀiădah anŭn mă bruă biă sĕt, laih anŭn hmâo tơlơi kơđi čar kơ ƀing ta pô. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Pap drap kơ ƀing ta, ƀiădah brơi ƀing ta mĭn kơjăp. Laih mông anai, ƀu djơ̆ sa tơpul ôh met wa ayŏng adơi, laih anŭn kiăng ngă dưi kơđi lŏn čar. Kâo iâu kwưh kơ abih bang phung djuai ania, kâo iâu kwưh abih bang tơpul, kiăng đuaĭ glaĭ sa pran sa jua, laih anŭn kah ƀing ta mă bruă, laih anŭn đĭ ai, laih anŭn kah ta dưi păt glaĭ pơ anih anŏ, anih anŭn ta. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo phe pho, laih tơlơi pơhiăp, ký nhân quyền ñu dưi glaĭ pơ Kur, ký nhân quyền ñu dưi glaĭ pơ Kur, ký tui anai tui adih, laih anŭn glaĭ pơ Kur. Ơ met wa ayŏng adơi. Ta pơmĭn să biă. Yua kơ ƀing ih kơƀah tơlơi hrăm hră, yua kơƀah hăng tơlơi thâo hluh, tui anŭn tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta lĕ mơ̆n tui hlôm ƀu hmâo ôh. Yua kơ kâo dŏ lăm čar Việt Nam hmâo 25 thŭn, ƀiădah anŭn kâo mŭt lăm kơđông kơ ƀing ñu hmâo 3 thŭn. Laih anŭn kâo ƀuh hăng abih bang hăng tơlơi ñu ngă. Ñu laĭ, ƀu thâo mơ̆n. Ñu tơña kơ kâo. Ŏng djơ̆ mơ̆, ŏng than ơi Kơk, ƀiădah ŏng ană plơi pla ơi Kơk. Kâo laĭ hrup anŭn, hiư̆m pă, ơ met wa ayŏng adơi. Kâo laĭ anŭn, ơi Kơk ñu rơgơi, samơ̆ kâo pơtô. Samơ̆ kâo ƀuh ƀing bruă ñu ngă. Ñu laĭ ŏng thâo mơ̆n, ƀing ta Việt Nam ta ră anai. Ƀing bộ đội, ƀing ngă hơget, ƀing ngă hơget. Ñu laĭ ta nói một đằng thì làm một nẻo. Ñu laĭ pơ anăp ƀing Mi Prăng ta ư. Samơ̆ gah gŏ kơ tơngan ta prăp met lĕ phao kơtuang met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo pơdah brơi kơ ƀing ih. Tơdah ñu ƀu thâo hluh ôh. Yua dah kâo mŭt lăm kơđông ñu hmâo 3 thŭn, kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih anăm pơmĭn ôh, laĭ ih mă glaĭ tơlơi tui kơ ƀing ta, mă mơ̆ng tui hlŏng. Ơ met wa ayŏng adơi, pap drap đơi. Mông anai, brơi kơ ƀing ih mĭn kơjăp biă. Ƀiădah ih ƀuh lăm Ukraina ră anai. Ukraina yơh, ƀiădah anŭn tơlơi kơnâo, laih anŭn tơlơi kơnăk, laih dêh čar drŏng sah. Laih anŭn ăt yua kơ abih bang tơpul, ƀiădah anŭn lăm Europe, lăm Mi, lăm Prăng, laih anŭn Australia, tui djru. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ƀiădah anŭn anăm pơmĭn ôh laĭ ha boh čư̆ kĭ ta tui glaĭ pơ ƀôn sang kơ ƀing ta. Ta anăm pơmĭn ôh laĭ ha boh tơlơi pơhiăp laĭ ta tui glaĭ pơ sang ta. Đưm đă ră hlâo adih ih hluh glaĭ bĕ. Ơi Adai brơi Dawid khŏm taih blah Gôliat mơ̆, ñu mơ̆ tui, arăng tui huĭ. Laih Abraham lăm čar Lot, Ơi Adai ñu pơrăm mơ̆, ñu mơ̆ tui tơbiă đuaĭ mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, ƀing ta anăm pơmĭn ôh, ih thâo rơnŭk Nôa. Rơnŭk Nôa, Ơi Adai pơrăm ñu hăng djai hăng ia lip. Pơ rơnŭk Samsôn, pơ rơnŭk Samuel, pơ rơnŭk Daniel, laih anŭn rơnŭk pơkŏn pơkŏn tơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Brơi ƀing ta thâo hluh. Anăm laĭ ôh sa boh čư̆ kĭ, laih ta tui wĭt pơ sang. Anăm laĭ ôh sa boh tơlơi pơhiăp, ta tui wĭt pơ ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ta pơmĭn anŭn, tơlơi kơđi čar kơ ƀing ta, anet neo biă mă. Ta kơnơ̆ng klah kơnung pha djuai. Ta ƀu thâo khăp phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Yua tui anŭn, tơlơi kơƀah hrăm kơ ƀing ta. Ta dŏ klah kơnung pha djuai. Ta kiăng ngă akŏ nanao. Rĭm čô akŏ mơnuih. Kiăng sa boh anŭn čar anih anŏ kơ ƀing ta, kiăng tơjuh boh lă kơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai kâo pơblang brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih pơmĭn mă đel đe ôh. Tơlơi kơđi čar djai tŭ plŭ lŏn. Laih tơlơi kơđi čar, laih anŭn khŏm hmâo tŭ tơlơi gir run. Tơlơi kơđi čar khŏm ngă tam hmâo. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo ƀuh, ƀiădah anŭn tơlơi ur krao. Dah tơlơi ur krao anŭn kâo support abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Pô anŭn kâo ăt support, pô anŭn kâo ăt support, pô anŭn kâo ăt support. Gah tơpul pă kâo support sô đôč. Yua hơget lĕ? Yua kơ ƀing ih phung djuai ania kâo, samơ̆ brơi ƀing ih mông anai kâo yua pơthưr, brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran, laih gum gôp hrŏm hơbĭt anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Kâo ƀuh, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ƀing hơkrŭ laih lu thŭn laih. Samơ̆ mông anai, ƀiădah anŭn hăng tơlơi tơdah arăng kĭ, ƀiădah arăng ƀu kĭ. Samơ̆ tơdah ta glaĭ Việt Nam, ta ăt hmâo truh, tơlơi truh kơ phung rŏh Yuan klin ăt ngă kơ ta mơ̆n, met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih lăng, ih lăng ñen glaĭ arăng kĭ nhân quyền. Ƀiădah arăng kĭ pơ anăp, pơ kơnuk kơna, ƀiădah anŭn pơ khua mua prŏng. Samơ̆ pơ klon adih ñu dŏ ngă, dŏ pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, kâo yua pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta hiăp khŏm hmâo mĭn. Laih dêh ƀing ta thâo ngă, laih anăm pơklah kơnung pha djuai ôh. Ƀing ih ƀuh, laih anŭn gah đảng Sam Rainsy ră anai. Ƀiădah ñu mă, ƀiădah anŭn lu đảng, ƀiădah ƀing čơđai muai hơnai đảng ƀing ñu pui hơđen, pui hlin. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, pơ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ƀing khua ƀing ta, ƀing tha. Laih anŭn ngui Facebook ƀu thâo, laih ngă computer ƀu thâo, laih anŭn tơlơi Mi kŏn thâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta rơngot biă mă. Laih tơlơi ngă kơđi čar ƀing ta rơngot biă mă. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ih ƀuh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă? Đa dŏ lăm čar tơpơngư, tơlơi rơngot hning. Đa dŏ lăm čar Thái, tơlơi rơngot hning. Đa dŏ čar Mi, ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap. Samơ̆ klâo črăn anai ƀing ta ka ƀu gum gôp sa pran sa jua. Laih wơ̆t hăng tơpul anai tơpul adih ta ka ƀu tŏ tui ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ih hil tơmơ̆n ƀiădah kâo laĭ hrup anŭn. Ƀing ih laĭ kâo hmâo tơlơi tui, samơ̆ djơ̆ yơh kâo hmâo tơlơi tui ôh. Samơ̆ tơlơi keh găl ƀing ta ngă ka ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo tui laĭ kơ ƀing ta ră anai. Tah krŭ ƀu hmâo ƀiă thŭn ôh. Sui thŭn jŭn blan laih, mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo truh ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ta thâo krăn laih. Pơtao đưm đă ră hlâo dih pơtao Jrai. Khua, khua Đêga. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Laih anŭn mông anai, lu ƀing tơpul ƀing ta dŏ tui gưt phung djuai ania, ƀiădah anŭn Yuan. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo hluh lĕ kơ ƀing ta laih mă bruă, kiăng mă ƀuñ tui hlŏm, tơdah arăng pơhiăp brơi kơ ta dua klâo boh lĕ ta hmâo tơlơi tui. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ih thâo akŏ Yuan klin hlơi. Ih thâo čar pă djru Yuan klin, laih ih thâo laih. Samơ̆ hrup anŭn, anăm ƀing ta mĭn mă ƀuñ tui hlŏm kơ lŏn čar kơ ƀing ta ôh. Laih anŭn, anăm ƀing ta pơmĭn, laih păt glaĭ hăng tơlơi hiam mơak hiam klă anŭn ôh. Mah quốc tế wai, mah UN ñu wai, ƀiădah anŭn, tơdah tơlơi Việt Nam ñu dŏ djă akŏ kơ lŏn čar Việt Nam dih, ƀiădah quốc tế ñu kŏn hmâo tơlơi tui lĕ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn ta ƀuh quốc tế laih anŭn mơ̆ng čơđưm đă ră hlâo ñu can thiệp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp đĭ nao. Wơ̆t hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta dŏ Việt Nam, tơlơi tui quốc tế hă ƀiădah tơlơi tui kơ chính phủ Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta mĭn, hrăm đŏk hră, laih pơmĭn, laih thâo hluh, iâu laĭ Ơi Adai pha brơi tơlơi kơnâo. Anŭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta jing sa tơlơi sĭt. Anăm ƀing ta pơmĭn lĕ kơ bruă ƀing ta, laih anŭn kiăng ngă mă. Dŏ mă pơ sang, laih nao mă bruă Thái, dŏ pơ sang nao mă bruă Mi, dŏ pơ sang nao mă bruă Phần Lan, dŏ pơ sang nao mă bruă Prăng. Laih anŭn lĕ ta hmâo lŏn čar, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ta mă, ta ngă, ta khŏm gum gôp, ta ngă, ta khŏm hmâo system, ta ngă, laih anŭn ta khŏm hmâo tơlơi keh găl. Tui anŭn tơlơi kiăng ta hmâo lŏn čar. Samơ̆ anăm lĕ ôh, lĕ ƀing arăng nao hlâo brơi kơ ta. Ta nao kơ ta hlâo, laih anŭn ƀing arăng kiaŏ tui klon. Ih hơdơr, anăm lĕ ôh Môis pơklaih ană Israel mơ̆ng plei Êjip, lĕ ƀu plăm prai nao than Pharao. Laih hrup anŭn mơ̆n, Môis ñu wai ană plơi, pơklaih ană plơi ñu. Anŭn jing sa čô mơnuih Ơi Adai ñu khăp khua. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ƀiădah kơ abih bang bruă, ta kiăng hmâo khua, hmâo ană plơi, hmâo ană plơi, hmâo khua. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Samơ̆ hmâo khua, hmâo ană plơi sa hrơi tơi kâo či ră brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơhiăp đĭ hăng abih bang bruă, yua pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh, laih anŭn hiam yơh, tơdah ka thâo hluh, brơi ƀing ta hrăm glaĭ dơ̆ng. Laih anŭn tơlơi kơđi čar, ƀiădah abih bang bruă ƀu mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, hăng tơlơi pơhiăp ta thâo mĭn mơ̆n, yua kơ ta lĕ anŭn tơlơi blah ñu anŭn hăng rơ̆. Samơ̆ brơi ƀing ta khŏm thâo kơnăl, thâo sŭ tơña, laih anŭn abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo bơni kơ abih bang phung djuai ania krăp hmư̆ hăng krăp lăng amăng hrơi anai. Laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng.